Amazina ndi Kahirwa, Reveranda Kahirwa Ime Kabirko, kandi nsimara hango wanyuguriraho muri yakasheshe kweshanga umuprogramu eje asimuka aha TV West. Nimbakira mwena abahurikiriza nabo bokogera programu eje n'abarukundeba. Yesu Kristo abaherezo mugisha. Twaza kushabira izoberi nekitweke kiza kubaganaho ahabwemba bazamukama. Mukama urumukama kandi oryaguma urumukama oriyo rukwera. Mbwe twaza kusharinga kigambo cy'watamagara ganje kumurize ensi yawe kumurize ihanga ryawe naganda mahanga gari kutureba n'abari mu mahanga gaheru abakureba TVG nabukurikiriza radio TV West bona ikiriza mukama nkemba bazo nyinjo kuziri zumurize buri yomo wena Yesu Kristo mukama wetu. Amina. Koko nabe yanjurire ogundi umurundi nimbakira mwena abato n'abakuru nabo kurikiriza programu eje nabo kugikunda kugireba na muno muri yakasheshe mwana mwongera kura abakozi bimuka ocurira kariyo mukozo mujye tata nakiro nahondeza ningo curira kariyo mukozi weno ryo mu programu eje ujye tati naza kushabana no warazo na wena mwena ninkweta iwo takimukire iwo otatekete gwire iwo mukozi oryo ko mu kiyungu orubize iwe wawazo mfamu iwe oryo motoka yawe novuga no genda iwe oryo mu office yawe wena buri muringo gona iwe orya musirwawo urikirizo tiro radio yawe na TV oryo mukano gireba na ninkweshengereza urikiriza ikigambo cy'umukama yatamagara ganje ngutusharinga ngo tubaganeho twena icurkurwo mu ngiri ya ruka ishura ya mushanju amushoro ngo gwikubina gumwe nturo mutugwe bwa muntu byango kuzora umwana uwo mufakazi areba inte byite efire biruhanga rwe arikuza kuzora kandi abamwe barebere mbabazi bino bujuruzi nkanye nyino bujuruzi bwinje arebiye byafire nkareba umwana warangana bizora kandi yoko ndyo munsi ndyo wensi kongarahanga yanjirire mbabazi yanzora yanjirire mbabazi yazore byanje na hati nacyongera kubizora ahargebe bicfire nyina masiko mengi ahabo kuzunwa nyina masiko mengi ahabo bani ndeba programu eje ndebo buzuruzu bw'abantu mpurengiri nshabana bashabeshara yizo mwene shabana nyeri izo tokamanya rahanga kagire byazore byawe omuri yakasheshe omuri rizo omuri okwezo omuri ogumwaka hagire byazora mwenu tuyirukanga twayika omuruke shura ya mushanjo wa 11 omutogwe bwambo gwatugira ngo kuzora umwana w'umufakasi iwo awoko no basa butabafakasi no basa kuba hine ecumba hizo muringo gona kikakwindura embere erho yona okaba nko gumufakazi okuyabirari konka embabazi kuzizire Yesu kuyayikayo owabira fire yazoka hine kikwenda kuzoka wishemwe ihanga ryitu ngenda kuzoka obwebembezi ndwenda kuzoka omukaniso ndwenda kuzoka murumo gondo byenda kuzoka emisiri nenda kuzoka ebyakomerwa nibyenda kuzoka emigisha nenda kuzoke kakomoroka ahabwemba bazaruhanga mbwenu ntureba 11 nkwahingwira omwanya muce yagenda muri town erkwetwa neni ari hamwe nabegibe no mutwe muhango gw'abantu kuyirire hi nirembo rya town yabugana abarukushohozo mutumbi gomozofire owunyina yazire aryomwe nyamunegere kandi nyina kabari omufakazi abantu binja bo muri town bakaba barahamwe nawe ogwo mukazi nturebe kigambo cyaranga kitugambira ngo abantu binji bakaba barahamwe nawe mbwe niwo rukundeba iwo rukurikiriza TVG abantu barahamwe ni woko acharo oma office oma kanisa okomera moyamani abantu barahamwe niwe shabarahanga kweba tarahamwe niwe akushumizo moyo worukwera ebintu byona nibizakubaje ebintu byiza komoroka mukama nabahamwe niyo nko kuyabire nefaka zeje arakurabira umwana we Yesu Kristo mukama witu ahagwe 13 mukama witu mukama witu kuyamurebere yamugirire sasi yamugirati otara Yesu nanda kutugirire sasi omumbereze fire omakaga gateganisibwe ombirimeteganisibwe ombusiness teganisibwe yono banu hoteli obanu boda boda obanu taxi obanu chi
aho kureba uriyo nororot sente zanjye zifire na muno kurgatwarwa corona ebintu bingi bikasisikarwa hagirone cyanda nkeke kibiroho ruhanga tugirire mbabazi omwe ne kiniga cya ruhanga konga ntumushabo muri yakasheshe iyo rukurikije programme ejo munyeto gira masiko iyo ryo nakubuzubwa gira masiko hine birajoke fize kwasirwe obwenge bukwasirwe emigishe kwasirwe nibyenda kujoka akwara hanga witu no urire yamugirire sasi hagu 14 yirahihi yakora ahakatanda abekorezi bayemerera maye sina har kwenda kwata abibanza riberi yayitamani umushango yigubiye kwagira gutatu nobiya ukara yakwata umushango mukoto umushango yahwa ninge mishango yaho ugo kuro kwitire sente nanda kwata katanda umuhanda yigubiye gutarkabaho nanda kwata katanda endware bire masire myaka nemyaka kachizwe kargaho kemero misho gabantu no misho gakahobzurus Yesu nanda kwata katanda embere kirayo mwene muri yakasheshe gira masiko arhuriyo nayisha ningo wizire umwoyo rkwera kukwata katanda kukwata business kukwata andware kuru kukwata sente za wakazimse akaziyo muidaraka zito muzindi kukwata kigambo chamagara kakwimse akakwereza n'iconco cyo bwenge gira masiko yo rukurikiriza programme eje no rukundeba ngo arho wija ningo wizire kukwata katanda katishabe mukama wigurinensi ntukusima ntwebaza kubora umukama kandi ryagumura umukama mbwene uko nyuma ninga bahurikiriza bina barwire bingi bine mishango bine birkubaganze babandamirire okutanatana ko mumaka okushobangerwa kwemiringo minja mabanje ndware bizubi bitwetorire konka twakweta moyo rkwera wa mukama twakweta Yesu Kristo ijo humurizi yangari yawe ijo humurize ensi yawe entares twetorire zyo mahanga gutukura endwanaganezi yo mwihanga endwanaganezi yo mumaka endwanaganezi yamera mu burogo bw'isi no bwinazi nitumani hare byo munsi yawe twakweshenja ijo kwata katanda ijo kwata katande kebe byone bitwetorire biturugeho owabira fire twantreba no kwata nimuka nagamba no muhereza nyina ensi yona nerebo mukono gwawe iwe ruhango warabiro mwana wa Yesu Kristo akakore cyo chona na hata inamano no bishoboreza okwata bituremerire we baroko bikwataho twakusima twakwebaza Yesu Kristo mukama wetu tano mucagoranga tatito no mwana mwisero kwera gwikari yababi no butande bwo muringa nkejo no butari inkobwe abarwiza baremerirwa bine mishango mu makote abine bisu bitari mena guba humurize umukanisa yitu umuyanga ryitu gutaturwo twena okurga hati no kusibira byona amina.